Ти чипс, мало. Ме не мог чипс да бих. Мало съм поел овог чипса, лютко отрав. А то пиеш соци. О, деде. Сипкай секунди само дедем рейси. Ауди, деде. Се родиш ти ту? Па ништа, я сад ти помощник, бре. Чега помощник? Помощник пакетича, видиш? Не види ми се ни очи. То е да защитим ни дете. Сад ќе високог да приемам у лайв стрим. Кога ово клошара матките. Тако е. Он сад треба то ради. А што? На пумпи. Ало, следнити пут то на ормару да средиш горе, ти ясно? Ја, сега средим. Те кутијете горе и те книге. То се курчиш да учиш, а? То може да се курчиш мало ко неки другог, знаш? А не кон мене. Учиш се ко тебе, деде брат. Ти оќе покажеш на книге горе како учиш да би ти едно пакетич. Е, не може тако. Мој деде мрат, но су книге за ватру. Ааа, добро, добро. Само ми е штек. А, штек, штек. И мене е штек. Али само доле.